siin masinas on mul Windows 8 ja kas keegi teab, mille järgi ära tunda, et tegemist on Windows 8? Start nuppu pole. Et see nupp, kust leidis kõiki programme, see on ära kaotatud. Ja see on üks suurimaid uuendusi siis Windows 8 juures. Ja nii otseses kui kaudses mõttes see on suurimaid uuendusi. Sellepärast, et see idee ongi selles, et sa üldse enam mingisuguseid programme niipoodi käivitada ei saa. See on see mõte. Ja kas te teate, mis vahe on Windows RT-l ja Windows 8-l? No nii, see ongi see küsimus. Täpselt. Ja. Et Windows RT on Windows 8 selline konkreetne versioon ja see on selline versioon, millel ongi ainult see sama start ekraan ja need asjad, mis seal käivad selle Windows RT jaoks tehtud programmid, ainult neid saab masinasse installida. Kõik muud programmid, mida tänapäeval võib internetist leida, need seal enam ei jookse. Ja Windows RT on mõeldud siis tahvelarvutite jaoks. Ehk need siis hakkavad... Tahvelarvuteid tuleb ilmselt kahte sorti, et ühed on mis Inteli peal, mis töötavad nagu PC-d ja teised on siis ARMi peal, mis jooksutavad ainult Windows RT-d. Ja juba praegu on siin Windows 8 selline asi nagu Store, mis on praegu kättesaadav ainult selle jaoks, et sealt Microsofti poolt üles pandud asju kättesaada, aga tulevikus siis on see põhimõtteliselt see sama asi, mis Marketplace. Et see on ainukene koht tulevikus, kus siis Windows RT-sse saab midagi alla laadida. Ja kogu selle asja mõte on mitte niivõrd meie kontrollimine, aga mõte on see, et teha seda kõike turvalisemaks. Et kui kasutajal on võimatu midagi installida omal käel, siis ta kõige ootuste kohaselt ei saa ka viirusi käima tõmmata. Et selline... Vaata ei saa. Ei saa siis enam. Et internetist ei saa lihtsalt, et sa võtad mingisuguse asja ja paned endale arvutis käima. Et, no, neid ikka, ma arvan, topitakse kinni kogu aeg. Et üks näide sellest, kuidas see asi töötab, on Windows Phone. Ehk see käib niimoodi, et see, siin enam ei ole neid. Ja seni pole ühtegi sellist asjalikku auku leitud, kuidas Windows Phone'i mingisuguseid programme saaks panna. Ja et see on nii, et kui sa selle telefoni ostad, siis see mõte on sarnane nagu iPhone'iski, et seal on üks koht, kust ainult seda neid rakendusi saab ja see on kõik ja selle nimi on Marketplace. Kui ma selle siin nüüd avan, siis siin on selline asi. No mul tuli siia nüüd miskit ette. Siin on Marketplace. Ja okei, ma olen juhtmega ühenduses. Ma pean selle lahti võtma, siis ma saan selle Marketplace'i käima. Et siit ma saan lihtsalt Marketplace'ist otsida midagi. Mul on see nüüd. Et kui ma siia kirjutan näiteks Skype. See on selle pärast, et ma püüan parema käega kirjutada, aga ma olen vasaku käeline. Skype. No nii.
nüüd on siin marketplace Skype, nüüd ma saan selle suht lihtsalt installida, vajutan peale. Aga see on ka kõik, mis ma saan. Et ma ei saa kuskilt, ma ei saa kuskilt mujalt, kui saan marketplace'ist neid asju installida. Ja mis kõige kohutav on see, et ostad selle telefoni, siis noh, minu arvates on see lausa selline inimõiguste rikkumine, et ma ostan endale telefoni, ma olen maksnud selle asja eest. Ja mina, kui arendaja tahan, siia midagi panna, aga ma ei saa. Selle jaoks, et ma saaksin. Ei ole breikitud, ei ole. Ei ole breikitud seda ja ei saa kuidagi, et ma nagu uurisin natuke seda asja, aga ei ole võimalus, et mingitele vanadele esimestele mudelitele olid mingid variandid, aga praegu, kui sa lähed selle Nokia võtad, siis ei ole. Ja ainuke võimalus siis saada on teha endale developer account, mis maksab mingi $90 aastas või midagi taolist. Ja selle accounti tegemine ei olegi nii lihtne, et maksad lihtsalt selle raha ära ja saad lahti, vaid selle jaoks, et oma rakendusi üles panna ja nende eest ka raha saaks küsida, selle jaoks peaks see account olema tehtud näiteks Ameerikas, mitte Eestis. Ja mul juhuslikult on üks aadress Ameerikas, mille nimel ma selle sain teha, aga sellega sa siis veel ei lõppe, siis palgatakse kolmas firma, kes peab selle sertifitseerima tegema kindlaks, et ma füüsiliselt olen seal Ameerikas ja minu telefoni number vastab ja aadressid vastavad ja et mul on esitada dokumente, mis näitavad, et see tõesti nii on. Selle kõige ma tegin läbi ja siis ma sain hakata näppima oma telefoni. Tähendab, üldiselt saavad teised ka arendada. Seal on selline kahetasemeline süsteem, et on need riigid, mis on nii-öelda tunnustatud riigid ja teine tase on see, kes peavad kasutama vahendajat. Et näiteks, ja siis vahendajad on jagatud regioonid järgi ja eestlastele vahendab seda võimalus siis selline firma nagu APA Market, APPA. Ja nemad tahavad nagu iga liigutuse eest siis pappi saada. Lisaks sellele, et sa oled selle konta avanud, siis igakord, kui nad panevad sinu asja üles, siis nad tahavad sellest raha saada. Et selliselt töötab see asi. No mul õnnestus see nüüd lahti saada endale. Saada see developer account ja see asi käima. Aga nüüd natukene laiemalt rääkida, et milleks seda siis üldse vaja on, et miks tasub sellega vaeva näha. No põhjus on selles mõttes lihtne, et kui sul on mingisugune app, millel on hea idee, et miks mitte siis seda tõlkida? Tähendab, teha see ka Windowsi telefoni jaoks. Et kui see toob raha sisse, siis kasutada seda võimalust ära ja võtta sealt, kus tegelikult praegu konkurents on väiksem. Et see ei ole paha mõte. Küsimus ei ole ju selles, et kas minule meeldib see telefon või mulle meeldib teine telefon, aga kui ma olen arendaja ja mul on idee, siis ma tahan selle ideest raha saada. Ja kui mul see idee on selline, et selle copyright on midagi väärt, siis tuleks see raha võtta kõigist kolmest praegusest kanalist. Ja sellepärast tasub seda uurida. Ja nüüd selle tarkvara tõlkimine, see on ju kõige väiksem töö tänapäeval. Et see on nagu lihtsalt raamat tõlkimine. Palju suurem teel raamat valmis kirjutada ja sisse tõlkida teise keelde, see on väike asi. Ja sellepärast tasub tutvuda nende asjadega ja tasub mõelda tõsiselt. No, mis puudutab Skype'i tõlkimist Windows Phone'ile, siis mina ei oska selle kohta midagi konkreetselt öelda, aga ma arvan, et seal oli väga konkreetne huvi konkreetse rahakotiga isikutele, et see saaks ruttu tõlgitud, et küllab see käis kähku ja igatahes töötab hästi. Aga nii nad tulevad need appid Windows Phone'ile ka ja kasutada on teda isenesest mõnus, et ei kurda üldse. Aga nüüd, kui sul on see developer account olemas, siis mingi rakenduse tegemine on suht lihtne.
selle jaoks on vaja Visual Studiot ja on vaja siis installida selline Windows Phone SDK ja selle praegune versioon on 7.1.1 ja see viimane üks tähistab seda, et see töötab ka Windows 8. Ja mul on siin selline file test tehtud. Siis kõige huvitavamad asjad Windows 8 ja Windows Phone'is on need elusad klotsid. Kui ma siin ekraanil midagi vaatan, siis selle avaekraanil olevat infot saab. No see on ka variant, jah. Kui palju te olete kokku puutunud Silverlightiga? Ei ole. Üks on, väga hea. Põhimõtteliselt kogu Microsofti programmide arhitektuur on siis tänapäeval üles ehitatud, no vanad asjad on ka toetatud, aga on üles ehitatud sellisele asjale nagu XAML. Ja XAML on XML, mis iseenesest kannab sama ideed nagu HTML, ainult et ta on siis natukene edasi arendatud ja parem. Ja siis nüüd, kui ma olen tehtud siia üks väike näidisprogrammikene, siis selles XML-is on lihtsalt see pealehekülg. Siin on siis see grid, kus erinevad elementid sees on. Siis on siin selline asi nagu stack panel, mis võimaldab panna lihtsalt asju kõrvuti või üksteise alla. Ja tekstblokid. Ja siin see application title, see on see tile test, mida te näete siin. Siin vasakul. See on see. XAML on siis see põhimõtteliselt see struktuur, mille see koosneb. Ja kõike objektidena, kui kasutada Silverlighti, siis ma ei saa ise põhimõtteliselt midagi joonistada. Et ma loon objekti. Kui ma tahan joonistada joont, siis ma loon objekti, mis on line. Punktist A punkti B. Ja kõik, et niimoodi, kõik on objektidega, joonistamist ei toimu. Ja teine võimalus, kuidas saab Windows Phone'ile rakendusi teha, selle nimi on XNA. Kui olete kuulnud midagi sellisest. Sellel on nüüd teistpidi loogika, see töötab niimoodi, et ma joonistan kõike ise. Mul on seal see canvas ja ma saan sinna joonistada siis, mis mul vaja on, kõike käsitsi. See XNA on mõeldud mängude jaoks ja siis see Silverlight on mõeldud selle jaoks, et ma saaksin teha sõksed ärirakendusi. Internet Explorer kanvast ei toeta, aga telefoni. See ei ole nüüd see HTML5 kanvas, aga idee on sarnane. Aga sama idee, kui me võtame HTML5-est, võtame SVG on ju, see on, kus on objektid. Ja siis kanvas on see, kuhu ma ise joonistan. Siis need kaks asja on paraleelselt kasutusel nüüd ka Windows Phone jaoks. Mul on tehtud siin selline lihtne programmikene, mis tõmbab alla valuutakursid Euroopa Pangast. Ja siis, kui käivitatakse see start, siis näitab nende valuutade loetelusid. Ekraanis ma saan valida, millised valuutasid ma tahan näidata ja siis timeriga tehakse seda, et need, mis mul on valitud, need valuutad, need siis otsitakse sealt XML-ist üles ja neid näidatakse siis selle elava klotsi peal vaheldumisi, selline süsteem, et seda käima panna ma vajutan F5 ja see peaks nüüd minema sinna Windowsi telefoni ja käivituma. No nii.
see valuuta nüüd käivitas. Ja tulid siia valuutad ka. Sorry. Kaamera. No nii. Valuutad on siin. Mis saa parema käega? USD, Jaapani yen, GBP. Ja nüüd ma lähen siia peaekraanile. Aa, enne ma pean ühe asja veel tegema. See programm on mul siin. Kus see jäi? Tile test. Ma pean ta lisama oma ekraanile siia. Ja... Vaatame, kas ta nüüd ilusti... No ei. Ma ütlesin, et juba kinni panna. Nüüd on tõe hetk. Kas tuleb siia mingi valuutakurss? Tuligi USD, eks ole? See on nüüd see elav klots. Ja mõne aja pärast ta keerab ringi, tuleb see ikoon tagasi jälle. Et see, see on siis see. Ja siis tuleb järgmine valuuta. Okei, paneme selle siit. Ma seda nuppu ei näe. Ma lähen ta siit samast välja. Nii. Okei. Paneme selle kinni. Ja kuidas see asi käib? Active Tiles on siis kollektsioon, mis sisaldab minu programmil olevaid neid klotse või taile. Ja siis ma saan siia kirjutada. See on erinevad variantid, mida ma saan kirjutada. Back content on üks, siis ma saan titlit muuta ja pilti kirjutada sinna ja taolise asju. Ma siia praegu panin lihtsalt teksti sisse ja see, kes lihtsalt timeriga, et ta võtab neid valuutasid järjest. Ja kõige lisaks saab seda teha ka niimoodi, et minu programm serveris pusib selle taili kontenti minu telefoni. Ehk et ja see töötab umbes selliselt, et sellel telefonil on ühendus serverisse niimoodi hästi pika timeoutiga lahti. Ja siis, kui see timeout läbi saab, siis ta teeb jälle uuesti selle lahti ja kõik, mis seal serverist siis tuleb, see tuleb siia telefoni. Ja selle jaoks on üks ametlik selline Microsofti kanal, mida ma saan kasutada ja sinna ma saan siis oma serverist selliseid teateid pussida ja samuti sellele oma programmile. Et päris mõnus iseenesest, et... Just. Et tegelikult meilide sünkimine käib seda moodi, et ta mitte ei küsi seal kogu aeg, et kas on tulnud uusi meile, vaid meiliserver, siis see Google rakendus näiteks antud juhtumil siis saadab neid mulle. Et päris hea. Ei ole väga vigagi. Siis vaatame natukene, kuidas see Windows 8 värk käib. Enne kui aeg otsa saab. Ja siin on nüüd kaks lähenemist. Üks on Visual Studio kaudu ja teine on sellise rakenduse kaudu nagu Blend for Visual Studio. Ja need on olnud üsna sellest Silverlight algusest peale on olnud. See Blend on olnud eraldi asi ja Visual Studio on olnud eraldi ja mõlemas saab teha. Ja Blend on keskendunud kujundusele ja Visual Studio on keskendunud koodile. Ja mõte on selles, et arendus võib olla jagatud kahte ossa, et kujundajad teevad XAML-i puhtalt ja nad ei kirjuta üldse koodi. Ja koodi inimesed kirjutavad siis ainult koodi. Ja kui me nüüd Blendis selle avame rakenduse, siis me saame siia kirjutada selle neid rakendusi siis näiteks HTML-is ja JavaScriptis. Ja need on siis päris Windows rakendused nüüd. Ja neid saab siis selle Marketplace'i kaudu müüa. Ma vaatan, kus mul oli see kell. Mis see browseri mootor on? Mis neid veebi appi juurde? See on Internet Explorer või? Ma arvan küll, et see on Internet Explorer. Aga...
aga selle kohta nagu otsest infot ei ole sellepärast, et mis seal, üks asi on, mis seal toimub HTML-iga, teine asi, mis seal toimub koodiga ja kogu see asi kasutab seda Windows RT apit põhimõtteliselt, seda kõiki neid klasse ja asju. Et ta on natukene teine, et ta ei ole päris selline veebi rakenduses. Päris veebi rakenduses arvane asja ei ole. Et kui me sellele otsa vaatame, siis siin üleval kohe on mul tehtud üks muutuja, mis lihtsalt on see nimeruum. Windows RT nimeruum. Ja siin all on veel teine. Ah jaa, muidugi see on teine. No siin ei tööta see. Vaatame siit optsionitest. Kood. See on valida. No. Samuel, et trovai JavaScript. No nii. Ma panen selle siit kinni. Ega ta ei läinud ka. Okei. Okay. HTML-i poole pole mul midagi siin. Aga nüüd selle JavaScripti poole peal on see on nüüd põhimõtteliselt ette antud kood kõik. Mida ma siin teen? Ma käivitan siin timeri, mis käivitab alloleva funktsiooni iga sekundi tagant. Ja selles allolevas funktsioonis võetakse sealt nimeruumis selline asi nagu Tile Update Manager ja siis Get Template Content. Ja see teeb lihtsalt seda, et võtab sellise templiidi, mis on nende elavate klotside jaoks, et neid on mingi paar kümmend tükki olemas. Ja võtab lihtsalt selle templiidi XML-i. Ma võin selle XML-iga käsitsi kirjutada, kui ma tean, mis see raal olemas peab olema. Ja siis ma kirjutan sinna siis lihtsalt selle XML-i teksti elementi sisse praeguse kellaaja. Ja viimane rida selles koodis teeb seda, et ma võtan selle konkreetse API taili ja teen selle update ja kirjutan selle XML-i sinna taili siis. Ja nüüd kui ma selle käivitan, siis programm ise käivitub suure musta aknana. Mitte vist väga musta, no ikkagi. See on kell tuleb siia, okei. Okay. Programm ise ei tee midagi, aga ei näita midagi. Aga siis see kogu asi, mis toimub, see toimub seal selle elava klotsikese peal. No see on nüüd see programm on ju. Ja nüüd kui ma vajatan siin seda nuppu, siis siia tekis selline kella klots. Ja siin nüüd iga sekund muutub see kellaaeg. Nüüd lisaks sellele, et ma saan selle taili panna siia oma sellele start ekraanile on Windows 8 ka selline uus asi nagu lock screen ehk ekraani lock, mis käivitub siis selle start ja L. Okei, mul on see välja lülitatud. Ma pean oma pinni sisestama. Tagas saada. See on selline pilt, mida saab eest ära lükata. Ja see on mõeldud siis esiteks eeskäät nendele tahvelarvutitele. Et see on nagu telefonil. Samamoodi lükkad selle ekraani lukku eest ära. Et sinna saab ka infot kuvada. Aga see on väga piiratud, et 7 erinevat programmi saab ainult sinna panna ennast. Aga näiteks maili programm saab sinna sellele ekraani lukkule siis näidata, et mitu maili on saabunud. Iga üks saab kirjutada programmi siis põhimõtteliselt sama ideega ja updateida siis seda infot seal. Kasutajal on võimalus seda keelata ja kui kasutaja keelab ära, et ma ei taha seda seal näha, siis teist korda tema käest enam ei küsita. Et selline päris karm süsteem. Praegas kokku loodud
Control Alt Delete ausalt öeldes ma isegi ei tea, mis see teeb. Control Alt Delete. Okei, see andis sellise variandi. Peab ütlema, et asi on läinud Windows 8-ga märksa mõnusamaks. Ja see põhjus, miks see on läinud mõnusamaks, on selles. Minu jaoks on see, et ta tuleb hästi kiiresti üles. Et minu kodu see lauaarvuti tuleb 15 sekundiga alates sellest, kui ma võetan poweri nuppu. Et see on päris hea tase. Ja muidugi, eks siin on mõeldud nende tahvelarvutite peale. Keegi ei jõua ju muidu oodata, kui ta seal krõmps, krõmps, krõmps käib. Ja. Aga nüüd see tulevik siis sellele on see, et praegu ma saan neid programme arendada, aga kui ma tahan praegu teha Windows 8 programmi, siis selle jaoks ma pean võtma Microsoftilt arendaja litsentsi ja see arendaja litsents kehtib kuu aega ja see on tasuta. Aga ma kujutan ette, et selle ajal, kui tuleb välja ametlik Windows 8 lõplik versioon, siis see arendaja litsents hakkab maksma ilmselt midagi sarnast ja süsteem hakkab ilmselt midagi sarnast olema nagu telefoniga, et see asi pannakse lukku, et selleks, et ma saaksin ise arendada midagi Windows 8 jaoks, peab mul olema ka see jälle see, peab oma arvuti unlockima. Veebi jääb tasuta internetis. Jah, HTML või Notepadiga kirjutada, see on tasuta. Et see on see. Aga nüüd seda sama asja saab avada, seda sama asja saab avada ka Visual Studios. Ja muidugi siis Visual Studio 2012 on see, millega ma seda avada saan. Mille peale ta ütleb, et see ei ole supportitud. Okei. No jah. Okei, selles arvutis ma ei katsetanud. Ja see oli viga. Saatuslik viga. Aga neid samu rakendusi ma saan tegelikult kirjutada siis C-Sharpis. Ja see on natukene turvalisem kui JavaScriptis kirjutada. Ja see turvalisuse vahe on lihtsalt selles, et C-Sharp on selline range keel, et seal ei õnnestu kompileerida, kui mul on midagi defineerimata või mingisugune viga sees. Aga põhimõtteliselt, kui ma nüüd avan uue projekti, mitte avan uue projekti, vaid loon uue projekti, siis need Windows 8 appid on sellisena Windows Metro Style. Ja siin pakutakse siis eelnevalt valmis tehtud variante nagu Grid App, mis tähendab, et seal andmed on sellises puustruktuuris, ja Split App, mis on natukene keerulisem variant. Aga kui ma valin Blank Appi, siis ega siin muud ei ole, siin on samamoodi, kui teha seda C-Sharpis, siis siin on jälle see sama XAML, kus on see lehekülg ja siis see kood taga on C-Sharpis või C++'is ka, kui tahate. Et samasugune nagu seal Windowsi telefonis on see struktuur. Ainult, et ta näitab mulle nüüd ekraani peal siis tahvelarvutit, mille jaoks ta eeskett on mõeldud. Et selline süsteem. Ja tänapäeval siis, no see Visual Studio 2012 on alles nii-öelda beta või mingi taoline, et see ei ole ametlik. Aga kui ta tuleb ka ametlik välja, siis see suund on selline, et Express versioon, millega põhimõtteliselt saab kõiki programme kirjutada,
see on tasuta saadaval. Et eelmisest versioonist see nii on ja uuest ka. Et pigem see suund on sinna poole, et hoida kontrolli all see, et kes arendab ja mida arendab ja kuidas neid programme jagatakse. Nagu see, et see kvaliteet oleks tagatud. Ja enam ei rõhuta nii väga sellele, et need arendustööriistad oleksid see, mille pealt Microsoft raha teenib. Et vanasti see oli nii, et Visual Studio oli metsikult kallis ja SQL serverist rääkimata ja Windowsi serverist, et need olid nii kallid. Vähemalt sel ajal, kui mina alustasin selle arendusega, siis siit meie maalt paistis see nii hirmus kallis. Ja selles mõttes, see ei läinud neil nii hästi, et hakati kasutama tasuta tööriistu. Aga nüüd on see muutunud, et nüüd on SQL serverit saab Express versiooni ja Visual Studios saab Express versiooni ja praktiselt kõigist asjadest. Välja arvatud Windowsist siis. Nüüd, kui see Windows Phone'i rakendus on sul valmis ja see töötab sinu telefonis, siis selle jaoks, et seda teistele jagada, tuleb see sinna marketplace ülesse saada. Ja see marketplace ülesse saamine käib selliselt, et ma panen sinna screenshotid, kirjeldused, siis oma privacy, mingisugused need kirjeldused ja kõik, mis vähegi vaja on. Panen kaasa ja panen selle siis sinna marketplace ja siis marketplace inimesed laevad selle päris telefoni ja mängivad kõik läbi nii palju, kui nad oskavad. Ja kui miski asja ei tööta, siis selle kohta koostatakse raport ja kirjeldus, et mida teha, et see asi kokku jooksutada ja siis saadetakse mulle tagasi. Ma olen üks rakendus on mul seal marketplace'is üleval ja sellega ma arvan, see käis mingi 6 korda edasi tagasi. Et selle üks teistune ajal, see mingi 2 päeva umbes. Ja raha kasutab. Kuidas? Kasutab või raha? Selle eest maksma ei pea. Kui sa ei kasuta seda Appa Marketit taga. Aga Appa Marketis on selline süsteem, et ühe programmi ülespanemine maksab, aga testide tegemine ei maksa. Et see nagu, kui mul mingi viga oli, siis see ei maksa mulle midagi. Aga report tuleb tagasi päris korralik, et esialgu oli see nii umbes niimoodi mingi 8 lehekülge. Kõik vead järjest seal, kus okei, screenshot on nagu vales formaadis ja mis seal kõik oli. Kõik peab olema täpselt pikseli peal paigas, ei tohi olla seal läbipaista taustaga PNG-sid ja ma ei tea, mis kõiksugused tingimused. Ja siis, kui see läbi läheb, siis see tuleb, siis pannakse kohe välja. Ja siis on sellega ühel pool. Nüüd, kui on tarvidus teha programmile uuendus, siis see käib sama kontrolli uuesti läbi jälle. No muidugi uuendusega on endal lihtsam, et siis... Sama raha. Ei, see ei maksa. Selles mõttes, et kui see ei ole Appa Marketis, kui see on otse Microsofti kontaga, siis seal on ainult aastatasu. Seal ei ole mitte mingeid muid tasusid. Et nemad testivad selle ära. Tasutada ei ole, kuna aasta tasu on. Et kui ma maksan $90, siis ma arvan, et see $90 katabki selle... Palju sellest ei saa? Ei kotta. Apple on sama. No jah, ikkagi ta midagi katab, siis sellega, jah, see on sama, mis iPhone ei tee. Sama ei tee põhimõtteliselt. No kui ma müüma hakkan, siis nad võtavad, aga ma ei ole nii kaugele veel jõudnud. Ma olen ainult tasuta asjanduse teinud. Midagi müüma pole hakkanud. Sealt nägu nii võetakse mingi protsendikene. Et selle pealt teenivad igal juhul. Aga arvata on, et Windows 8 või selle Windows RT programmidega läheb sama süsteem käiku. Et kui ma saan endale selle litsentsi, ma võin midagi arendada, siis ja saan midagi valmis tehtud, siis vaadatakse üle, et kas see tegelikult ka vastab nendele nõuetele. Ja nõuded on päris palju, et nõuded on ka disaini osas, et missugused tekstid peavad olema, et need on loetavad ja nii edasi, et Windows Phone'il ja siis sellel uuel Windowsil on oma font, see on see koe
ui. Ja siis need on päris pikad need kirjeldused, et milline see disain peab olema ja kuidas see kõik peab töötama. Ja iseenesest on see idee mõnus. Iseenesest see Windowsi telefon, kui programm on disainitud selle järgi, et siis teda on päris hea kasutada. Et ei kurda üldse. Et päris mõnus süsteem. Ja nüüd peab ütlema, et nagu selle, kui see kontoga jamamine välja arvata, siis selle asjaga käima saamine, no et see STK alla tõmmata ja asi käima panna, et see käib tõeliselt lihtsalt. Et lihtsalt Visual Studio installimine see enesest on sellukene, võtab tunnikese. Aga kui see on ära tehtud, siis nagu midagi konfida, et minu telefon ühenduks või et minu Windowsis see asi tööle hakkaks, ei ole vaja. Üks kentsakas programm on, mida ma tahan näidata, see on Zoom. See tuli välja siis, kui esimesed Windows Phone'id tulid. Ja see on ilmselt, see on minu isiklik selline, mitte ametlik arvamus, aga ilmselt see sureb varsti välja. Tema idee on selles, et sünkida minu pilte ja neid videoid ja muusikat minu arvutiga. Aga ma ei saa sellega sünkida, näiteks kui mul on mingi PDF-fail. Ma otsisin ennast lolliks, aga ma ei saanud hakkama, et ma saaks selle PDF-faili oma telefoni selle kaudu. Et ta on mõeldud ainult nagu selliseks, noh, ütleme, see tase on selline, et ainult nendele, kes kasutavad telefoni muusika kuulamiseks. Ja kui ta tahab vaadata mingit faili või midagi teha, siis selle... Kuidas? Kus juures ei aita, et ta läheb sinna, ma dropin selle sinna, nagu ta midagi süngib, aga ma ei saa seda kuidagi seal telefonist kätte. SkyDrive on see, mis aitab ja SkyDriveist pidime veel rääkima. SkyDrive on nüüd selline asi, mis... Lihtsalt failisüsteemi saab vaadata? Ei. See kõik on lokitud. Ma ei saa sinna. See võimalus puudub täiesti. Eks see on selle jaoks, et sa oma telefoniga ennast ei vigastaks. Sinu enda kaitseks. Ja põhimõtteliselt ainukene viis, kuidas mina saan, kui mul on mingisugune PDF-fail ja ma tahan seda saada oma telefoni ja ilmselt tulevikus ka oma tahvelarvutisse, siis see on niimoodi, et ma panen selle üle SkyDrive'i. Ja SkyDrive on siis... Kes ei tea, siis see on Windowsi selline pilve faili serveri moodi asi. Eks sinna ma saan panna faili ülesse ja neid ma saan kasutada. Nendele ma pääsen ligi oma telefonist ja kõigist oma asjadest, mis kasutavad seda sama kontot. Ja isenesest on ta mõnus, sest ma saan SkyDrive'i sellise driverikese installida oma Windowsi masinasse ja siis SkyDrive on lihtsalt üks ketas minu arvutis ja kõik, mis ma sinna kettale panen, laetakse kohe ülesse ja ma saan seal ka redigeerida neid faile rahulikult ja see on ilusti süngitud ja ma saan siis minna oma telefonile sinna SkyDrive'i. See on umbes nagu Dropbox, aga ainult Windowsile. Nii. Huvita, kas ma selle kaamera rakenduse panin kinni või? Vist jah. Kuidas ma seda nüüd hoidma pean? SkyDrive. Okei. Ta tahab niipidi kogu aeg keerata ennast. Ta ei taha niimoodi püsti hoida. Kule. No nii, siin on mul dokumentid on ju. Pictures ja public. Ja camera roll. Kui ma teen selle samusegi telefoniga, teen pilti, siis see läheb sinna SkyDrive'i kamera rolli automaatselt, kui ma olen nii lubanud. Ja siis ma saan seda vaadata ka oma arvutis seda SkyDrive'i kamera rolli. Ja nüüd ta isegi ühe pildi, näitas ühe pildi sellist
vaadet seal. See tähendab, et ta sai SkyDrive'ist need pildid kõik kätte juba. Et see on lihtsalt siin dokumentid. Ja neid dokumente, kui need on nüüd need Wordi, Exceli või PowerPointi failid, siis ma saan need siit ka avada, et see kuulub sinna telefoni tarkvara hulka. Nii palju nad on öelnud, et Windows RT hakkab ka sisaldama Wordi, Excelit ja PowerPointi selle raha eest. Ehk et selles mõttes päris mõnus süsteem on see SkyDrive. Ja nüüd nendes arendusvahendites, mis mul on selle Windows RT jaoks või selle Windows 8 arendusvahendites, seal nendes teekides on kõik SkyDrive vahendid olemas. Ehk ma saan lihtsalt ütleda, et logi sisse sinna SkyDrive'i ja ma ei tea isegi kasutajatunnuseid ja paroole sellepärast, et see on see sama kasutaja, mis on minu telefonis ja see sama kasutaja, mis on minu arvutis ja tahvelarvutis. Ehk see kõik jääb automaatselt, lihtsalt kasutaja käest küsitakse, et kas ta on nõus, et see programm läheb minu SkyDrive'i ja siis seal on välja toodud, et see programm võib siis faile kirjutada või lugeda või mida teha nendega või jagada teistele. Et isenesest mõnus. Et see on see, ilmselt see lahendus ja see suun. See lõpeb omadega ära. Praegu kahjuks see Visual Studio ei oska seda programmi deployda siia telefoni ilma, et suun oleks käima pandud. See on ainult kasi, milleks teda vaja on. Et siuke värk. Ei tuurige asja, me proovige. Ei ole kõige hullem. Päris huvitav. Ja see on turg, kuhu saab praegu veel neid appe kirjutada, kus veel on suht vähe. Ja sellega on võimalik ka raha teenida. Aga küsimused. Palun seal taga. Jah, poolekasti suunem küsimus, aga kui tahaks selle Windows 8 tahaks arendada, kas on ka mingit teada uued piirangud võrreldes siis eelmistele Windowsi põlgkondadele arvutamisele näiteks mind huvitaks väga, et tahaks teha selline set-at-home-laadset rakendus kuskil taustatega ja arvutustega ja siis kord poole tunni tagant ühendab serveriga, kui siit saab uue portsu andmeid arvutamist. Kas sellised asja on võimalik teha või on probleemi sellega? Jah, kas uue Windowsi jaoks, ma kordan küsimust üle video jaoks, et kas uue Windowsi jaoks on võimalik teha siis selliseid rakendusi, mis töötavad taustal põhimõtteliselt. Jah, vanas Windowsi süsteemis käis see asi servisitega, kindlasti teate. Nüüd on uues selles Windows RT-s on taustaprogrammidele spetsiaalne. See spetsiaalne liik, et ütled, et see on taustaprogramm ja ta pääseb nendele tailidele ligi. Ja taustaprogrammile on tehtud siis selline piirang, et tal on piiratud see, kui palju ta saab CPU-d kasutada. Teatud ajaühikused iga minut mõõdetakse, kui palju CPU-tsükleid on kokku tulnud ja kui see läheb üle piiri, siis pannakse programm kinni. Mõte siis selles, et kui sul on tahvel arvuti, et see akus tühjaks ei jookseks. Isenesest tark. Aga on võimalik teha ka sellist taustaprogrammi, millel ei ole seda piirangut, aga sellel kasutaja näeb seda, et see on ilma piiranguta, et see tõmbab sinu selle aku tühjaks. Aga need võimalus on täitsa olemas ja ma olen isegi katsetanud ja see töötab. See sama, see kella näide on mul kuskil proovitud ka selle taustaprogrammina, et akent tal ei ole üldse. Kuidas kasutaja näeb, et kui programmi keegi ilma piirangut on? See on tehtud nüüd küll karmiks, et kõigist asjust teavitatakse kasutajat, et kui ma marketplace'is selle programmi saan ja teen install, siis öeldakse, see programm kasutab sinu kaamerat, see kasutab sinu internetiühendust, see kasutab sinu GPS-i, kõigist asjust teavitatakse ja see programm on siis taustaprogramm ja see programm tahab joosta taustal ilma piirangut, et ta kulutada akut, kui sa oled nõus, siis installid, kui ei ole, siis ei, et selles suhtes on tehtud siin selline süsteem, et kõigil programmidel on manifest. Ei, aga pool aastat pärast ei kui mõelda, mis aga ta ikka käib selle No jah, aga see juba sõltub sinu mälust. See ei ole enam Microsofti samunegi vastutu selle. Aga siin on manifestis on kirjas need capabilities, ehk kõik, mida ma tahan kasutada, selle ma olen linnukese ette tegema. Ma tahan location, näiteks GPS-i.
Okay. Seda kontrollitakse ka nagu pärast testimisele, et see vastab programmi keelimisele? Ei, seda mitte. Aga kui ma siia linnukest ei tee, siis kui ma mikrofoni ette linnukest ei tee, siis ma ei saa mikrofonile ligi. Ja üldse ei saa. Aga kui ma olen teinud linnukese, siis kasutajale öeldakse, et vaat see programm tahab kasutada sinu mikrofoni. Et suht liitne nagu loogika. Kui ma küsin, kas sulle ei tundu, et see on mingi kinnine ring, et Microsofti smartphone'i kolmene kasutaja on juba pikk maa taga võrreldes Androidi või iOS kasutaja, no, vaadates neid rakendusi, mida saab endale installida, no, Android market või see iOS market. Ja samamoodi, et ta neid rakendusi juurde ei saa, sest võtta, et Microsoft randil kontrollib, kes neid rakendusele üldse nagu kirjutada saab. Ja see on nüüd selline kinnine ring, et rakendusi juurde ei tulegi, sest ei ole huvi nende vasta. Mina ei oska sellele küsimisele midagi vastata, sest ma Microsofti palgal ei ole, ma ei põe selle pärast. Aga mulle isiklikult tundub, et kontroll on parem. Selles mõttes, et ämbrit ei tule. Kui kasutaja installib mingi asja, mis jooksutab minu telefoni kinni, siis on terve, siis ma viskan selle telefoni vastu seinon. Aga vähemalt seda nüüd ei tule. Nii. Aga normaalselt rakendus ei tule ka. No selles mõttes, et normaalselt rakendus ei on ikka. Seal ikka mõnikümmend tuhat neid on, et kõige hullem see asi ei ole. Ja nagu mina ei kurda, ma kasutan seda telefoni praegu. Ma ei kurda. Telefonis on Windows. Jah, see on minu isiklik telefon. Ja ma üldse ei kurda, et väga mõnus kasutada. Ja ei ole nagu häda. Ja kui mõni rakendus on puudu, siis tänu sellele, et mul on developer account, ma saan selle kirjutada. Jah, palun. See on parkimine. Ja teine on see, kas Windows Phone jaoks on samasugune loetelu neist capabilitiesest? Ja kas seal saab kirjutada rakendus, mis pääseb ligi näiteks Pixels library'le või näiteks Text messagele kindlasti pääseb ligi ja ma arvan, et piltide samamoodi, et ma olen katsetanud fotoaparaati ja värke, et ilusti saab. Aga seal see manifest ei ole päris selline, ma väga täpselt ei oska öelda, aga seal küsitakse küll, aga sellist nii selget manifesti ei ole. Aga ikkagi küsitakse seda rakendust installides, et mida ta teeb. See on olemas pictures library, sest seda see magis. Jah. See on nüüd sellele Windows 8. Ma selle pärast küsin, ma käsin selles koodi laagris ja seal mentorid jasnud vastata, kuidas need Aha. Ma jään praegu vastuse võlgu, ma ei ole konkreetselt. SMS-i saab ta. See sama minu parkimise lahendus saadab SMS-i. Ilma, et peaks SMS-i saatmise võtta. Seda peab ajutama. Ja see on nõue selles mõttes, et ma saan SMS-i saata, aga kasutaja, mitte kasutaja teadmata. Kasutaja vajutab okei ja siis läheb SMS ära. Aga kas neid saab lugeda ka, mis tagasi tulevad SMS? Ei ole proovinud. Aga ma usun, et saab. See on nagu selles mõttes need teegid on üsna täielikud olemas. Selge. Aga siis, kui on veel lisa küsimusi, siis saab siin loomulikult rinnendas küsida neid. Ja meie poolt suure aitäh ja selline väikene raamatukene, kus on siis pagana head